Nah, cening pianak bapa I Déwa, da pesan ngangken-ngangken déwéké setata bisa. Tepang anaké ngadanin. Sawiréh sajeroning laksanan I Déwané to nak makejang anak lénan ané lakar ngadanin. Geginané buka nyampat. Tan bina cara anaké manyampat, mabersih totonan pang kéto jani laksanan I Déwa. Anak sai tumbuh luku. Yén buat kadi laksanan I Déwa to anak waluya kadi lulu tiap hari nak kaya pasti ada. Ilang luung buké kata. Nah, disubané I Déwa nyidang ngilangang leluu to, pastika abuné lakar nu makejang. Ya dén riri Né jani ada pangidih bapané, nah yadiapin amongkén saja I Déwa ririh dueg totonan. Liu anu peplajahan. Nah, kemula saja pesan cening liu nu ané sandang pelajahin I Déwa. Om Swastiastu, semeton sareng sami, titiang Beli Bagus. Tiang Mang Anyar Gati, kanggian semeton tiang wau mlajah sareng kalih. Om Santi, Santi, Santi Om.